ndikudziwa kuti mwadzuka bwino kwambiri konse kumene mukutionera pa nthawi imeneyi panotu pa GBS mu program imeneyi ya Bible Talk Show. Ndiyeno lero litu tikhale tikuonanso mbali ina yofunikira kwambiri zedi makamaka kunkhani ya moyo wathu wa uzimu. Tisawale kuti zinthu zimaoneka ngati zovuta ngati ukuzionera patali, koma ukaziyang'ana pafupi nkuphunzirako umadzaona kuti zinthu zijakani sizidali zovuta. Nde mu Bible Talk Show tifunanso tisendeze pafupi ndi mawu a Mulungu, ncholinga chonena kuti tisalingalirenso kunena kuti moyo wauzimu ndi wovuta. Moyo wauzimu ndi umakhala wovuta kwa anthu amene akuonera patali, anthu amene sakuona kuti m'Bible muli mawu otani. Nde mukhale pomwepo pamene tikuyamba program imeneyi ya Bible Talk Show. Ndili ndi mzanga Tom Kamanga, uli bwanji? Inetu ndili bwino busa kainu. Ine ndili bwino kwambiri. Zikomo kwambiri. Lero so tikuze Mulungu tili limodzi program imeneyi. Ya makamaka. Ndikukhulupirira kuti lero so Mulungu tu aidalisa program imeneyi. Yes, kwambiri. Ndikukhulupirira kuti Mulungu ndithu wakonza zambiri. Makamakanso tikudziwa kuti nthawi ndi nthawi program imeneyi mukakhalanso mukupereka mawu a Mulungu amakhalanso ndi impact yayikulu makamaka pa miyoyo ya anthu amene amakhala kuonera. Kuzindikira kuti mawu ndi amene ali ndi mphamvu yokwaniritsa ndithu mphamvu ya Mulungu. Zonani. Ndithu tiyamikirenso kuti anonse muli pamenepo kutsatiranso program imeneyi ya Bible Talk Show. Ndikukhulupirira kuti inunso ndinosangalala. Tiyamikirenso ngakhalena amene mukutitsatiranso pa online platforms athu GBS Your Family TV, komanso tunenanso GBS Malawi YouTube channel. Ngati simunachite ndithu chisankho chotitsatiranso ma online platforms athu, inu tangopitani pa Facebook page pano ndikungosearcha GBS Your Family TV ndipo mutichite follow kuti muzitsatiranso ma programs nkhani amene timakhalanso tikupatsirani pamenepo. Komano pa nthawi ino timafuna kuti tiyambe ndithu program yathu monga mmene tichitira. Timayamba ndithu potamanda Mulungu ndeti alole amene a Good News Mission Band Team, Mama Kakulotas Band Team atipatse nyimbo imodzi tibwerenso pakutha kwa maimbidwe amenewo. Okay, nalanga tina that sets us free.
I'll give my whole life to honor this love. By the Lamb who was slain, I'm forgiven. The sinner Savior, drown him forever. For the Lamb who was slain, He is risen. I give my whole life to honor this love. By the Lamb who was slain, I'm forgiven. The sinner Savior, crown him forever. For the Lamb who was slain, He is risen. I give my whole life to honor this love. By the Lamb who was slain, I'm forgiven. The sinner Savior, crown him forever. For the Lamb who was slain, He is risen. Our chains are gone, our debt is paid. The cross has overthrown the grave. For Jesus' blood that sets us free, means death to death and life for me. Means death to death and life for me. Ndikukhulupirira kuti mwasangalala komanso mwakondwera ndi mayimbidwe amenewo kuchokera Good News Lotus Choir. Tipitirire ndi programu yathu imene ya Bible Talk Show pano pakandima 1 wa GPS and pa nthawi ino ndisanawapatsire Pastor Fred Nkhwazi kuti atipatse mawu a Mulungu a tsiku la lero. Ningafuna tingokumbutsana kuti ayi pakutha kwa uthenga umenewu tizabwerenso makamaka pamene timatsegula malayini athu komanso malayini athu makamaka kuti mukatifunse mafunso osiyanasiyana amene makhala okhudza moyo wauzimu komanso ngati muli nkutheka kuti mufuna kutumiza save video clip pofunsafunso mukhozanso ndithu kutitubizira pa nthawi imeneyi ndithu tizasewera. Komano pa nthawi ino tiyeni tidalitsike limodzi mawu a Mulungu. Zikomo kwambiri Tom. Zikomo kwambiri abusa. Leloli mawu a Mulungu tingowerenga mavesi awiri okha basi. Mavesi amenewa akuchokera pa buku la Genesis chapter 3 vesi yake ya 7 komanso tu vesi yake ya 21. Ne vesi yake ya 7 aonena kuti ndipo anatseguka maso a onse awiri nadziwa kuti anali amaliseche. Ndipo adasoka masamba a mkuyu nadzipangira matewera. 21. Yehova Mulungu ndipo anapangira Adamu ndi mkazi wake malaya azikopa nawaveka iwo. Bible likutha kusiyanitsa pakati pa Mulungu ndi munthu. Ifeyo ndife anthu amene sitingathe kukhala popanda thandizo la Mulungu. Ngakhale timadzitama kuti ndife anthu anzeru, ndife anthu amphamvu, timaganizanso kuti ndife opambana kuposa anthu ena. Koma zoona zake Mulungu akationa ifeyo ana a anthufe pa dziko lino lapansi, amaona kuti ndife anthu amene tili operewera,
ndife anthu amene popanda iye kutithandiza sitingapambane. Ndife anthu ofowoka kwambiri zedi. Ndife anthu amene tili wotengeka. Ndife anthu amene tikhoza kungonamizidwa ndi mdierekezi mosavuta. Nde Mulungu iyeyo akudziwa kuti ndi amene akufunikira kuti ayendetse moyo wathu, atsogolere moyo wathu, agwire ntchito m'malo mwa ifeyo. Koma momvetsa chisoni, mdierekezi wapangitsa anthu kuti m'malo moti tikwezeke Mulungu, tikumadzikweza tokha, kumaona ngati kuti ifeyo tili ndi kuthekera, tili ndi mphamvu, tili ndi nzeru. Tikhozadi kukhala anthu anzeru, komano nzeru zathu zili ndi pothera. Pena nzeru zathu sizingathe kugwiritsidwa ntchito kuti tipambane. Ndife anthu amene oti tikungofunikira chisomo, kapena kuti tikungofunikira nzeru, kapena mphamvu, kapena kuthekera kwa Mulungu. M'Bible munalitu anthu amphamvu, anthu anzeru, achina Sauli, ndi kudalinso asilikali amene amayenda limodzi ndi Sauli. Koma Davide ndi munthu amene akuti kanali kanyamata chabe, kamagwira ntchito yowota nkhosa za atata wake. Ndiyeno kunapezeka kuti anthu amphamvu anapita kukamenya nkhondo. Amapita ndithu ndi mtima kuti akamenya nkhondo. Koma atafika kumaloko, kunatulukira chiphona dzina lake Goliath. Achimwene asilikali aja amene amapita kukamenya nkhondo aja akuti anabisala m'mapanga, anabisala m'mauna. Palibe ni mmodzi yemwe amene anadzutsa mutu wake kuti amuyang'ane Goliath. Mphamvu ya munthu imafika pothera. Timakumana ndi nyengo zina zoposa msinkhu wa ifeyo, zoposa nzeru zathu, kukumana ndi nyengo yodelera mphamvu za munthu, kukumana ndi nyengo yodelera nzeru za munthu. Goliath anadelera ndithu asilikali a Israeli. Asilikali a Israeliwo adachitadi mantha, ananthunthumira, anadzichepetsa. Koma kunatukira Davide amene mumtima mwake amakhulupirira kuti ngakhale Goliath ali chiphona chotheratu, komano Goliath sangakhale chiphona pamaso pa Mulungu. Davide sanayang'ane kuthekera kwake pamene anamuona Goliath, anayang'ana kuthekera kwa Mulungu, anayang'ana mphamvu ya Mulungu. Nde inali Goliath versus Mulungu. Pamene asilikali a Israeli anakabisala, inali Goliath versus iwo asilikaliyo. Ndiyeno Davide anapambana nkhondo, anamugonjetsa Goliath, koma chinsinsi chake
sichinali mphamvu ya Davide, komano inali mphamvu ya Mulungu imene idagwira ntchito kugonjetsa Goliati. Ndiyeno Bible ndi buku limene likutisiyanitsira pakati pa kuthekera kwa munthu komanso kuthekera kwa Mulungu. Bible likutisiyanitsira pakati pa nzeru ya Mulungu komanso nzeru ya Mulungu. Adamu anazindikira kuti anali wamaliseche ndi sizinamuonekere bwino Adamu, nde analingalira kuti kodi tipange bwanji. Nde atalingalira mokuya mozama, anaona kuti masamba ankuyu amene wawa kuoneka kuti tati tawasoka, ndi kuti masamba ankuyu amene wawa agwira ntchito yophimba maliseche athu. Koma sanaganize patali, sanaone kuti kumaomba dzuwa limene likaomba limapangitsa kuti masamba anyale kapena kuti afote, akafota aume, akauma amayoyoka, ndi kuti akayoyoka ndi kuti umaliseche wachina Adamu uonekeranso. Komatu poyambapo Adamu amaona kuti waganiza mozama pamenepopo. Amaona kuti nzeruyo ndi nzeru yeniyeni. Koma tatiyeni ndipangeni compare, tiyerekeze masamba ankuyu amene ili nzeru ya Adamu. Ndiye pa vesi ya 21 ukamba kuti Yehova anawapangira malaya azikopa za nyama. Adamu ndi nzeru yake, chimene adapanga yeyo ndeni masamba ankuyu. Koma nzeru ya Mulungu inapanga malaya azikopa za nyama. Ndiyeno nchachidziwikire kuti nzeru imene iliyopambana ndi nzeru ya Mulungu. Ndi anthu amene angapambane ndi amene akugwiritsa ntchito nzeru ya Mulungu pa moyo wauzimu, osati amene akugwiritsa ntchito nzeru yawo. Anthu amene akugwiritsa ntchito mphamvu ya Mulungu osati mphamvu zawo. Koma lero lino anthu ambiri tikamakamba za moyo wauzimu, anthu ambiri timayang'ana mphamvu zathu, timayang'ana kuthekera kwathu, timadziyang'ana ife kuti ngati ineyo munthu nditani kodi ndipange chiyani. Mateyu chapter 1 verse yake ya 21 akuti bwanji pamenepa. Kale ntunini limodzi. Mateyu chapter 1 verse yake ya 21 akuti, tate ntunini Mateyu chapter 1 verse 21. Akunena kuti verse 21, Mateyu chapter 1 verse 21 akunena kuti bwanji. Akunena kuti ndipo adzabala mwana wa mwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, pakuti iyeyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Bible lili chindunji. Akunena kuti adzabala mwana wa mwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, pakuti iyeyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Kutanthauza kuti amene
anabwera kudzagwira ntchito yoti ife tipulumuke ku machimo athu ndi Yesu Khristu. Koma lero lino zinthu zatembenuka. Malo monena kuti anthufe tidalire mpulumutsi Yesu Khristu, anthu tayamba kudzidalira tokha kuti ife tili ndi kuthekera kopanga kena kake kapena kuti kodzipulumutsa ku machimo athu. Ndiye tilikalikiliki kuyamba kulimbana ndi tchimo, ndisabe, ndisaphe, ndisachite chigololo. Ndiye tikuyesayesabe kuti mwina mwake tigonjetse tchimo. Chonsecho malemba akunena kuti adzabala mwana wamwamuna ndipo adzamutcha dzina lake Yesu, pakuti adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Adzapulumutsa anthu ku machimo awo. Kutanthauza kuti amene ali ndi udindo wa chipulumutso cha ifeyo anthu ndi Yesu Khristu, osati ifeyo anthufe. Zikanakhala kuti ifeyo anthufe tinali ndi kuthekera kolimbana nalo tchimo, koligonjetsa tchimo, ndiye kuti sitimafunikiranso mpulumutsi Yesu Khristu abwere. Chifukwa tinali kale anthu othekera kugonjetsa tchimo. Lero anthu tikulimbikira kwambiri, tikuyesetsa, tikupemphera kwambiri, kusala kudya kumene, komanso ndithu palibe phiri limene sitidakwere kuti mwina mwake vuto la tchimoli ligonje. Koma kufikira panopa anthufe timapezekabe kuti tikuchimwira chimwirabe. Timapezeka kuti tikuwaphwanya malamulo. Ndiyeno funso nkumati kodi ndiliti limene ifeyo tidzafike kuti apano tsopano vuto la tchimo lathana nalo, panopa ineyo notsono siningachimwenso. Timapezekabe kuti zikutivuta. Molingana ndi Bible, Mulungu akutiuza kuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Mulungu akutiuza kuti ndife anthu operewera, ndife anthu amene akuti tinachimwa, tinaperewera, kutanthauza kuti tilibe kuthekera kufikirapo pamene Mulungu amafuna. Tilibe kuthekera kolimbana nalo tchimo, njifa yofikira lero lino tchimo likusautsabe, kutanthauza kuti tchimo ndi lamphamvu kuposera mphamvu za munthu zogonjetsera tchimo. Zikanakhala kuti ndife amphamvu, tili ndi kuthekera, bwezi panopa tchimo lijano tsopano litatigonjera. Koma lero daily anthu tiulira, Ambuye ine ndachimwa, Ambuye ine kunonso ndachimwanso ine. Anthu tsiku ndi tsiku tikuchimwa. Lero Mulungu afuna kuti titule pansi udindo olimbana ndi tchimo, ndikuyang'ana kwa iyeyo Mulunguyo amene ali ndi udindo otipulumutsa ifeyo ku machimo athu. Mulungu afuna kuti ifeyo tisaikepo mphamvu zathu pa chipulumutso. Mulungu afuna kuti tiyang'ane ntchito imene Yesu Khristu anabwera kudzayigwira.
ife tili ngati galimoto yonongeka imene ikukokedwa. Galimoto yonena kuti singayende ikufunika kuti ikokedwe. Ndi ngati iwe uli mu galimoto kuti yokokedwa, sukuyeneranso kuti uyang'anenso galimoto iyi singayende ndionongeka ndi ikafika bwanji. Chifukwa chani? Chifukwa kuti galimoto imene yafayo kuti iyende sikutengera moyo wa galimotoyo ayi. Sizikutengeranso kuti galimoto ili bwanji, koma zikutengera galimoto imene ikukokayo. Nde ifeyo kuti tikalowe moyo wosatha, ife kuti tikapulumuke, sizikutengera ifeyo kuti ndamene tikhoza kupangitsa kuti tikalowe moyo wosatha kapena tikhale anthu olungama, koma zikutengera Yesu Khristu amene anabwera kudzagwira ntchito ya chipulumutso ataona kuti ife tidachimwa tidaperewera. Nde lero lino tisachuluke nzeru pa nkhani ya chipulumutsoyi, tisazitenge ngati kuti ife tikhoza kupanga kenakake. Mulungu afuna tikwezeke manja kuti Ambuye ineyo ndine ndiopereweradi, ndayesetsa zaka zochuluka koma kufikira pano Ambuye ndalephera. Ambuye ine ndakanika. Komatu anthu sitikugonjabe, sitikuvomerezabe kuti ndife anthu olephera, n'chifukwa chake tikuyesetsabe kuti mwina mwake tidziyeretse tokha. Koma dziwani kuti ifeyo ntchito zathu sizingatiyeretse, ntchito zathu nzoperewera, ntchito zathu ubwino wa ifeyo si ubwino. Nanga ubwino wa munthu ndi ubwino ngati? Malemba akunena kuti unkonde nzako monga udzikondera iwe mwini. Ndete ndioneni chikondi chathuchi ndi chikondi chenicheni? Chikondi chathu cha munthu si chenicheni, chini malire. Timakonda anzathu amene amatikonda, koma amene amadana nafe sitingawakonde inu, ndipo sitimakonda ayi. Nchifukwa wakubatitu wabwera nyumba mwanu kudzakubwerani katundu yense, simunganene kuti amene mphikeni sima adya azipita ayi. Aphedwe ameneyo, amenyedwe ndithu ameneyo. Ndi zimene timapangatu. Ndife anthu amene sitinganene kuti tili ndi ubwino olozeka kumati munthu uyu ndi andi ubwinodi. Ubwino weni akuti kwena ukhale 50-50, unkonde nzako monga udzikondera iwe mwini. Ngati iwe uli ndi 200,000 ndi kuti nzako so umpatse 100,000, pasakhale ndithu kukondera. Ndeti dzifufuze kuti kodi chikondi chathu nchenicheni. Nde sindikunena kuti niwe muchite kukhala nacho chikondi ngati cha Mulungu, sizingatheke. Tidaperewera, tidakanika, tivomere pano. N'chifukwa chake Mulungu anatumiza Yesu Khristu kuti adzatipulumutse. N'chifukwa chake Mulungu anatumiza Yesu Khristu kuti adzagwire ntchito kuti ife tikalowe kumwamba pa tikiti ya Yesu Khristu, osati pa tikiti ya ntchito zathu ayi. Roma chapter 5 verse yake ya 19, pamene pandetu pali mawu amene so akufotokoza mwa tchutchutchu mwa mvemvemve kuti pakuti monga ndi kusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa, chomwecho ndi kumvera kwa mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Nde malemba akunena kuti monga mene zidakhalira, monga mene zidalili
alunena kuti chifukwa chakusamvera kwa munthu mmodzi ameneyo ndi Adamu sadamvere. Ndipo nthawi imeneyo ifeyo tisanabadwe ndipo ifeyo kunalibeko kumenekoko, koma zimene Adamu anapangazo zinapangitsa kuti tonse ife tibadwe anthu ochimwa. So sinkanena kuti ife tachimwa kwambiri kuti kakhala anthu ochimwa, komano ni ntchito imene Adamu adayigwira imene idapangitsa kuti ifeyo tikhale anthu ochimwa. Ndetonse pano tinabadwa ochimwa, osaife tidachimwa kwambiri kapena idapanga chigololo kuba kupha komano chifukwa chakuchimwa kwa munthu mmodzi Adamu ife tonse tidachimwa. Sizinatikhudze, kunalibeko ifeyo, koma mistake ya Adamu inakhala mistake yathu. Oti ife meti mabado Mulungu anakuti inu ochimwa inu. Ambuye nenda kwa chani sinachinawo chipazi iyayi. Iwe Adamu atachimwa pamene pajabe weso unachimwa nawo. Koma Ambuye nditi ufera zaini yake. Iwe ulibe mkulu iweyo. Chifukwa chakusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa. Komano iyo ni mbali ya tikuzoni mbali yoyipa kapena kuti sinkhani yabwino kwa ifeyo, nanga si tinabadwa ochimwa ngakhale sinapalamule nawo eti. Komano nkhani yabwino ndi akuti chomwechonso chifukwa chakumvera kwa munthu mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Apa malemba kunena kuti chifukwa chakumvera kwa munthu mmodzi amene ndi Yesu Khristu. Ndi Yesu Khristu amene ifoti anamvera. Akuti zinapangitsa kuti ife tonse tichedwe anthu olungama. Ndi anthu amene tili operewerafe, anthu ankhutukumve. Chali kuyakunotu ndiye kuli ankhutukumve ditu. Ndi ife ankhutukumve, anthu opulukira, ana osamva. Tinakhala anthu olungama chifukwa chakumvera kwa Yesu Khristu. Tinakongojera, timati kuwengwejera pachichewa. Kuwengwejera kati tero chichewachi. Kapena kuti tinangojowera tinene kuti chani kodi. Chichewaso chipena pake chimavuta. Kuwengwejera komweko. Tinangokwera nawo Yesu Khristu. Yesu ndamene anavutika, ndamene anagwira ntchito yonse, ndamene anamva kuwawa, komano amene takhala olungama ndifeyo. Ndesu kuti tinakhala anthu olungama chifukwa kuti ife ndife anthu amene tili omvera. Ife ndife anthu osamva. Ndiye tikuyenera kuti tidalire kumvera kwa Yesu Khristu amene anamvera pa mtanda. Ndiye kumvera kwakeko ndi kumene kunapangitsa ife kuti akhale anthu olungama. Ndiye ndife anthu olungama osati chifukwa ndife anthu omvera, koma ndife anthu olungama chifukwa kuti Yesu Khristu anamvera, anakhetsa mwazi, anamva zowawa pa mtanda paja. Pano patili mu nyengo ya Easter timakumbukira mazunzo komanso kuyikidwa m'manda komanso kuuka kwa Yesu Khristu. Ndiyenu ntchito imene Yesu Khristu anayigwira, mazunzo amene adakumana nawo, ululu umene adaumva uja unapangitsa kuti ifeyo tikakhala anthu oyeretsedwa, tikakhala anthu olungama. Mwayiona amene eti? Ndino nkhani ndiona kuti tisadalire ubwino wathu ifeso ngatitengere kumwamba akuluakulu. Ubwino wathu si ubwino oti Mulungu nkulandira kuti ndi ubwino. Ubwino wathu uli ngati masamba ankuyu amene amafota, dzuwa likawomba masamba ankuyu amafota.
ubwino wathu uli ngati masamba amkuyu, nyengo ikafika mwanjira ina tilekeze basi pa nthawi imene uchechi kuja mukuyimba makolasi umazimuka kwambiri kumati akoma leroli apapa ndiye ndafika kale kumwamba basi. Koma kwanguruka kutchalichi kumenekoko ukamati basi ukuyenda pa msewu uwona zosaona wachimwa. Mwina basi nzakuonako kukhumudwitsanso basi wachimwanso. Ndeno ubwino wathu masintha si ubwino wamuyaya, si ubwino wogwirika. Ifeyo tilibe ubwino woti tikhoza kumaudalira kuti ubwino wanga ukhoza kukandilowetsa kumwamba. Palibepo wabwino ni mmodzi yemwe pa dziko lapansi. Nchifukwa Mulungu afuna kuti tidalire ntchito imene Yesu Khristu adayigwira pa mtanda. Koma lero anthu ambiri timangotchula ndanda mwazi wa Yesu Khristu, mwazi wa Yesu Khristu. Komano chimene tachigwira ifeyo si mwazi wa Yesu Khristu, tagwira ntchito yathu kuti ntchito yanga iyi imene ndimene tanditengere kumoyo osatha, koma ntchito yathu njoperewera. Tayiwala zimenezo. Mulungu akunena pa Ahebrew chapter 10 verse 10 kunena kuti terentoneni Ahebrew chapter 10 verse 10 kuti bwanji pamenepa. Ahebrew 10 verse 10 akukamba akunena kuti Ahebrew 10 verse 10 yeah akuti bwanji pamenepa aona kuti ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa mwachopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Akuti tayeretsedwa bwanji? Tayeretsedwa chifukwa choti Yesu Khristu adapereka thupi lake lija pa mtanda, ndipo akuti kamodzi kudatani kodi kwatha, it is finished, kwamara. Osakuti tayeretsedwa foti mapemphera kwambiri ya. Osati kuti tayeretsedwa foti ifeyo timachita chopereka kwambiri ya. Osati kuti tayeretsedwa chifoti timasala kudya kwambiri ayi. Osati chifoti tayeretsedwa chifoti tinalakula mpingo no ayi. Koma tayeretsedwa kapena kuti ndife anthu oyeretsedwa kapena takhala anthu olungama chifukwa choti Yesu Khristu adapereka thupi lake pa mtanda. Chifukwa Yesu Khristu anakhetsa mwazi wake pa mtanda. Ntchito imene ijayo inatipanga ifeyo kukhala anthu olungama pamaso pa Mulungu. Pali ntchito yathu pa mtanda paja ifeyo tidalipo. Pa mtanda paja pali chimene tinathandizirako ifeyo tichiloze. Pa mtanda paja pali ubwino wathu umene paja tinamvanawo zowawa ifeyo. Ayiga zili ngati pano pa timu yathu ya dziko la Malawi tikakamba nkhani ngati ya mpira wa miyendo sitili kuchita bwino kwenikweni. Padzanadzana apa taluzanso kuluza. Ndeno chifukwa cha kuluza chifukwa cha timu yathu ya dziko la Malawi yaluza, ndekuti ife tonse a Malawi taluza nawo. Ndekuti wina aliyense amene ali Malawi amene yoyo waluza. Koma timasewera nawo ngati? Sitimasewera nawo. Koma kanakhala kuti timu ya Malawi yawina, ndekuti so tonse a Malawi tatali mmenepo tawina. Ndikuti ndi anthu osatha mpira kumene aziti tawina. Timasewera mpira ifeyo, timadziwa mpira ifeyo. Koma sikuti timasewera nawo ya. Koma foti anthu 11 yo asewera bwino. Ndekuti sikuti awina okha ya, ifeso tawina nawo. Ndekuti ifeso tikhoza kusangala kuti tawina, tikhozanso kunena momveka bwino kwa anzathu akuzambia kuti ife a Malawi timatha mpira. Koma timasewera nawo? No.
chifukwa chakusewera bwino kwa anthu 11 ifenso tasewera nawo bwino. Chifukwa Yesu Khristu anagonjetsa tchimo, ifenso tagonjetsa nawo tchimo kudzera mwa Yesu Khristu. Chifukwa Yesu zimene akuwanga pa mtanda sizinali zake, zinali za ifeyo, amatipangira ifeyo. Ndiye chifukwa cha ntchito imene Yesu Khristu adayigwira kuti ifeyo tinayeretsedwa, tinalungamitsidwa. Koma anthu amene akudziwa akuyang'ana mphamvu zawo ndi amene amanena kuti ndi ochimwa. Chifukwa chani? Sakuyang'ana mtanda wa Yesu Khristu. Pa mtanda wa Yesu Khristu sizikutengera wendo woperewera bwanji kandi wofoka bwanji, chifukwa mtanda uja unayimirira wina aliyense pa dziko lapansi. Koma anthu amene akudziyang'ana okha kuti mphamvu zawo, uzimu wawo, amenewo sangalimbe mtima kunena kuti anayeretsedwa, nanga si kuona ntchito zawo zofoka zoperewera. Koma anthu amene akuyang'ana mtanda wa Yesu Khristu, mtanda uja unatipatsa mangomera, unatipatsa ifeyo mphamvu zakunena kuti ifeyo tikalowa moyo wosatha, zakunena kuti ifeyo tinayeretsedwa, tinalungamitsidwa, osati chifukwa cha ubwino wathu yayi, koma chifukwa cha ntchito imene Yesu Khristu anayigwira pa mtanda. Leloli Adamu anachena kwambiri chifukwa osati cha nzeru yake, koma chifukwa cha nzeru ya Mulungu imene idapanga malaya azikopa za nyama. Ndi Mulungu lero lino anabwera kudzatigwirira ntchito ya chipulumutso kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu, amene ndithu ananena kuti kwatha. Fika lero lino Yesu Khristu ali kudzanja lamanja la Atate akupumula umenewo. Zikoma kwambiri, ndilekezereka ye pomwepo tsiku la lero. Ndiyamikira ndithu abusa makamakaso chifukwa cha uthenga umenewo omwe mwatipatsa program umenewo, monga amene manena mobweriza kuti uthenga umenewo sikuti umangokhala kuti ukupita kwa anthu amene akutionera kutitsatira, angakhalenso pa online platforms zathu. Ngakhale ine ndili pano ndimakhala ndikudalitsika. Nde panonso ndithu tafika chigawo chija chomwe timakhalanso kutatsekula malayini athu kuti inu amene mukutionera mukhozanso kutumiza mafunso anu po yimba 10 kapena kutumiza ndithu text kapena WhatsApp message pogwiritsa ntchito makamaka nambala zomwe ndithu zili pansi paka ndi mawanuyo. Ndi mosataya nthawi poti tabweranso ndi nyengo ija makamaka ndi makamaka kapangidwe kaja kuti tizigwiritsanso ntchito video clip, self video clips amene anthu mwatitumizira pofunsanso mafunso osiyanasiyana. Nde pano tipite ndithu ku self video clip yoyambirira yomwe kuchokera ndithu amene wa Ariel Prince Chiziya akufunsanso funso amene wa tiyeni timve kuti akuti bwanji. Ineyo zinanga ndine Leo Prince Chiziya. Uthenga ndi mauva abusa ndiye ndikufuna ndifunseko kuti kodi pa nkhani ya mkwatulo imakhala bwanji, zimatengera kuti nthawi imene munthu omwe at the same time amalandira ngati judgment kapena kusakhalanso judgment ina. Etu funso langa ndi limenelo siko. Ineyo zinanga ndine Leo Prince Chiziya. Uthenga ndi mauva abusa ndiye ndikufuna ndifunseko kuti kodi pa nkhani ya mkwatulo imakhala bwanji, zimatengera kuti nthawi imene munthu omwe at the same time amalandira ngati judgment kapena kusakhalanso judgment ina. Etu funso langa ndi limenelo siko. Prince Chiziya amene Prince Chiziya, zikoma kwambiri chifukwa cha funso lanu, komanso chifukwa chotenga nawo mbali mpulogalamu imene ya Bible Talk Show. Nkhani ya mkwatulo siya wina aliyense yani. Amene akudzakwatulidwa chifukwa chimene imachitika chona kuti Yesu Khristu iye ndi mzimu. Anthuso amene tinalandira mzimu woyera koma tili pa dziko lapansi pano, nthawi ya mkwatulo ati Yesu adzayima mlengalenga. Ndi mmene zimakhalira muja kuti chitsulo ginito lumikizana ndi zitsulo osati matabwa.
ndiyeno chimodzimodzinso Yesu akadzayima mumlengalenga ndito anthu onse amene ali mzimu woyera akuyena kuti ndithu adzakwatulidwe kukwera naye kukwera kumwamba kumene ndithu kudzakhale phwando la zaka 1000. Ndiyeno tikudziwa kuti Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi. Atabwera pa dziko lapansi iye ujayo anaweruzidwa. Chifukwa malemba amati mphoto ya tchimo ndi imfa. Ndiye kuti Yesu Khristu analandira chilango, chinali chiweruzo chimene chimayenera kuti chibwere kwa ifeyo anthufe. Koma chiweruzo chimenecho chinamugwera Yesu Khristu. Pa buku la Yesaya chapter 53 verse yake ya 5 bwanji tiwerenge limodzi verse imene ya Prince Chizia. Yesaya chapter 53 verse yake ya 5 pamene pakuti bwanji pamenepo. Yesaya 53 verse yake ya 5 akunena kuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu. Verse yake 5 koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natundudzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chidamugwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yake ife tachiritsidwa. Ndiye akunena kuti Yesu Khristu analandira chilango. Analandira chilango chifukwa cha zolakwa zathu. Kutanthauza kuti zolakwa zonse za pa dziko lapansi chilango chake chidachitika. Chifukwa Yesu chilango chimene amalandira, amene judgment imene amalandira pa mtanda paja inali judgment ya ifeyo. Inali judgment ya machimo athu. Timayenera adzapite ku Gehena. Maforo Yesu Khristu walandira chilango, ndiye kuti chiweruzo chimene chimayenera kuti chibwere kwa ifeyo chinamugwera iye. Tikumvana amene pa Prince. Chiweruzo chimene chimayenera kubwera kwa ifeyo chinamugwera iye. N'chifukwa chake kumwambako ngati kuli judgment ikubwera kwa anthu amene anakana judgment imene Yesu Khristu adalandira pa mtanda. Kwa anthu amene judgment imene Yesu Khristu analandira sikuwakhudza. Kapena kuti kwa anthu amene sakhulupirira kuti imfa Yesu Khristu inalipira mlandu wawo. Anthu amene alibe chikhulupiriro pa judgment imene Yesu Khristu analandira, anthu amene wawa akuyena kuti akaweruzidwe ndithu chifukwa iwowa mlandu wawo udakalipo. Komano kwa ifeyo amene tikukhulupirira kuti judgment yathu inachitika, chifukwa cha chikhulupiriro chimenechi judgment yathu idathera pomwepo. It is finished. Kunatha. Koma kwa anthu amene sakhulupirira judgment imene Yesu Khristu adalandira, ndiye kuti mlandu wawo udakalipo be. Akuyena akayankhe okha, koma ife mlandu wathu Yesu anatiyankhira. Therefore Yesu anatiyankhira, palibe chimene ifeso tena tikayankhe. N'chifukwa chake Yesu anangonena mawu kuti kamodzi kwatha. Zoma kwambiri. Tiyemekiresa ndi tabusa chifukwa yankho ameneyo. Apanso ndithu timve amene wa achisomo kuti nawonso afusa mmotani. Mawu mafulani kuti kwenda kuti pasi ndifo kupulumutsidwa. Ndakuti poti tinapulumutsidwa tikhoza kumaphana kumapanga chilichonsecho iwo poti tinapulumutsidwa kale. Mawu mafulani kuti kwenda kuti pasi ndifo kupulumutsidwa. Ndakuti poti tinapulumutsidwa tikhoza kumaphana kumapanga chilichonsecho iwo poti tinapulumutsidwa kale. Achisomo mafusafuso kuli tsono popeza tonse tinapulumutsidwa ndi tikhoza kumaphana. Chimene chikupangitsa lero lino kuti anthu aziphana osati chifukwa anapulumutsidwa. Atatida anthu anapulumutsidwa ali ndiye kuti kuphana kuja
sibwezi kukupezekaso chifukwa ndikuti ndi anthu amenetu akhale akutsogozedwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndeno tidziwe kuti chifukwa chimene Mulungu anabweretsera chipulumutso amafuna kuti atichotse mu dzanja la Satana, chifukwa poyambapo Adamu anachimwa. Adamu tsopano anakhala m'manja mwa Satana. Ndiye Yesu anabwera kudzatipulumutsa kutichotsa m'manja a Satana ano tsopano. Nchonga kuti atitsogolere moyo watsopano. Monga tikaona anthu ambiri amene anasinthika, anthu ngati achina Zakeyo anali anthu okuba mopanda chisoni, chimene amaganiza chona kuti bola zawo ziyende, ndiye akuti amabadi amaba kuwabera anthu powauza kuti akhome msonkho. Ngati msonkho unali 10,000 iwo amakauza kuti perekani 40,000. Mwina mapeza kuti mwina munthu alibe ndalama yoti apereke, inu 10,000 amapeza kuti aseza mbuzi. Ndekuti zikatero mbuzi chamakayigulitsa iwowo ndikutengapo kandrama ka msonkho kapereka kuboma, komano ndrama zinazo zimakhala pa thumba lawo. Analibe chisoni kuti ena akakulira kandi agogo amatenga ndithu, koma anali oti asanalandire Yesu Khristu, anali asanapulumuke, anali asanamudziwe Yesu Khristu. Komano atamudziwa Yesu Khristu, Mzimu wa Yesu Khristu utalowa mwa Zakeyo. Zakeyo utu adanena kunena kuti Ambuye ndikabweza zonse zimene ndakhala ndikuwabera anthu, ndikabweza kanayi. Ndiye apapa mukhozaona kuti Zakeyo woyamba asanapulumuke anali Zakeyo wopanda chisoni amene amangoyang'ana za ndalama kuti abe basa alemere. Kutero lero lino anthu amene akupanga zimenezozo mukhoza kuona kuti sichifukwa anapulumutsidwa ayayi, kumafuna kuti Mzimu wa Mulungu mulibe mu mtima mwawo. Munthu amene alibe Mzimu wa Mulungu akhoza kungotengeka ndi nyengo ina iliyonseyo. Nchifukwa anthu afunikira kuti apulumuke alandire Yesu Khristu, cholinga chona kuti Mzimu wa Mulungu akabwera mwa ifeyo azithana ndi zilakolako zathu, azithana ndi mayesero, azilimbana ndi umunthu wathu. Chifukwa ifeyo patokha sizingatheke kulimbana ndi umunthu wathu. Ndi njira yokhayo yonena kuti ifeyo tikhale moyo wa uzimu, sikuyesetsa kwathu kuti tilimbane nazo zinthuzi ayi. Komano ndi pamene talandira chipulumutso, pamene Yesu alowa mu mtima mwathu, osati kungoti ndakhulupirira Yesu mwapamwamba, komano kukhulupirira kuti Yesu Khristu machimo athu anayeretsadi. Munthu ameneyo zivute zitani oyo sakufuna zasinthika. Kodi inu muganiza achisomo, muganiza kuti ifeyo basi kwauza anthu siyani kuba, taganiza even pakali panopa kuli mabungwe ataza katangale chanchani kuthetsa katangale, koma munthu katangala akutha ayiwa. Kuli anthu akuyankho siyani kuba, siyani kupha chanchani, koma lero lidele pa Facebook kuti bangova amukwidzinga, wabang'ombe kundo, moguti anthu akuchimwirabe. Kodi tine ulifota anapulumuka kapena ifoti sanapulumuke? Nde njira imene ingasinthe dziko, njira imene ingasinthe munthu ndiye ndi chipulumutsochi. Pamene anthu tazindikira kuti machimo athu anayeretsedwa, naye nena kuti ndife anthu olungama, chifukwa cha maona kuti ndife anthu oyeretsedwa, ndife anthu olungama, mawu amene wawa adzabereka zipatso. Koma ifota anthu ambiri imene ndife anthu ochimwa, nchifukwa zipatso zake zimene zikubwera nzauchimo zokhazokha. Ndeno anthu kuti asinthe, choyambirira sikusinthwa kunja akuyayi,
koma asinthekayi mitima yawo, chikhulupiriro chawo chisinthe. Asanene kuti ndochimwa, anene kuti ndolungama. Pamene anena kuti ndolungama, pamene ponso moyo wawo uzasinthika. Yesu Khristu akuti yambani mwatsuka mkati, kenako kunjako kudzakhalanso koyera. Ndeno anthu ambiri timangofuna kukhala olungama kunja, koma chonsecho timati ndife anthu ochimwa mu mtima mwathu. Kwa Mulungu ati no, choyambirira tikhale olungama, kuti ndine olungama, ndine wolungama. Kenako akuti kunjaso ono tsopano kudzakhala koyera. Munthu suyamba kusintha kunja, choyambirira munthu chikhulupiriro chake chisinthe, akhulupirire ni munthu wolungama. Mzimu Woyera adzalowa mu mtima mwake, kenako Mzimu Woyera akadzalowa, monga Yesu Khristu analowera mkachisi anathamangisa ochita malonda, chimodzimodzi Yesu akadzalowa mu mtima mwathu adzalimbana ndi zilakolako zathu, adzawongolera moyo wathu, ndipo ifeyo tidzayenda moyo wachiyero. Ndesi nkhani yolimbana nazo zinthuzi, ndi nkhani ya chikhulupiriro. Amene akukhulupirira kuti ndi wolungama, ameneyo Mzimu Woyera adzalowa ndi kuyamba kugwira ntchito pa moyo wake. Zomwe kwambiri achisomo, nkhani ndi imeneyoyo. Chifukwa mwina cha nthawi abusa ndakakonda kuti tiwerenge ma safe video clips onse amene tinali nawo, komano sitingakwanitse kutero potengera kuti bwaloli limakhalanso ndithu lolimbirana. Komabe tiyamikire kwa nonse amene munali pamenepo kutitsatiranso program imene ya Bible Talk Show mu tsiku la lero. Komanso tingopepesa kwa nonse amene sitinathe kupanga play ma save video clips anu potengera kuti nthawi yakhala ngati kuti yachita njino. Ndikukhulupirira kuti mukhozanso ndithu kumatumiza makamaka ma save video clips anu kuisa ntchito nambala yomwe ili pansi pakanang'aniyo 08222515156 08222515156 ndekuti mukhoza ndithu kumatumiza ma save video clip kumeneko. Also kugwiritsa ntchito ya 09 iyo chifukwa imeneyo timayika menepo kuti mwina mukhoza kugwiritsa ntchito pongoyimbira chabe. Pama calls it's okay, you can use. Komano ngati kuli kutumiza ma self video clips simukuyenera ndithu mugwiritse ntchito ya 09 iyo. Komano mutumize kapena mugwiritse ntchito ya 08. Ine Tom Kamanga kufika apa ndithu ndimanena kuti yayi ndafikanso pamapeto pa zonse, koma ndi alole ndithu Pastor Fred Nkhwazi kuti yayi mukhoza kukhalanso ndi mawu omaliza kuti mutseke nawonso program. Ine leloli mawu omaliza ndionena kuti Mulungu apitirize kukudalitsani, komanso chifukwa cha kutenga nawo mbali mu program imene ya Bible Talk Show. Ndikuti zikatere tikumanenso tu sabata yamawa. Mulungu akutsogolereni zomwe kwambiri.